Ҳаиасуеит аҳәаанырцәтәи ажәабжьқәа рахь. Урҭ рахьынтә еиҳа азҿлымҳара зуҭаша акык-ҩбак дырзааҭгылоит ҳкорреспондент Арифа Қапба. Арифа, ажәа бымоуп. Иҭабуп, Ира, хәылбзиақәа. 30 шықәса инареиҳаны Египет иахагылаз Хосни Мубарак иус азы аҩбатәи азыӡырҩра иалагеит иахьа Каир аусӡбарҭаҿы. Хосни Мубарак игәабзиара даара ишыуашәшәыроугьы, азыӡырҩрақәа рахь днаган. Уаҟа иара даҽазныкгьы мап рцәикит идырҵо ахарақәа зегьы. Мубарак харас идырҵоит Египет ахадара ирҿагыланы амассатә демонстрациақәа мҩаԥызгоз ауаа рҭархареи, ауаҩшьрақәеи, акоррупциеи. Ахарақәа рыцҵоуп иара убас Мубарак иԥацәа. Мубарак иус аӡбара шымҩаԥысуа азҿлымҳара аҭаны иахылаԥшуеит миллионҩыла Египет ауааԥсыра. Ааигәа имҩаԥгаз аҭҵаарақәа рыла, атәылаҿы Мубарак идгылои иҿагылои хыԥхьаӡарала еиҟароуп. НАТО арбџьармчқәа Ливиа аҳҭнықалақь Триполи еиҳа-еиҳа азааигәахара иаҿуп ҳәа адырраҭара ҟарҵоит иахьа еиуеиԥшым амассатә информациа ахархәагақәа. Убри аан Ливиа атәыла ауааԥсыра рахь аҳәынҭқарратә телехәаԥшрала ааԥхьара ҟаиҵеит Муаммар Кадафи. Кадафи урҭ ааиԥхьеит НАТО архәҭақәа рҟынтәи Ливиа ахы ақәиҭтәыртәрц. Англиа имҩаԥысуаз аҿагыларатә акциақәа иҟарҵаз ааха 100 миллион евро инацны иартәоит. Аполициа иааныркылахьеит азакәанеиларақәа ирылахәыз рҟынтәи 2000-ҩык. Урҭ рыбжеиҳараҩык аиммигрантцәа рхәыҷқәа роуп. Урҭ рахьынтә аусурҭатә ҭыԥқәа змоу даара имаҷҩуп. Уажәшьҭа еилкаауп Англиа ақалақьқәа рҿы азакәанеилагарақәа рзы ааԥхьарақәа шыҟаҵаз еиҳарак аинтернет саитқәа рыла шакәыз. Иахьазы абарҭ ажәабжьқәа роуп иалкаау. Иҭабуп, Арифа. Инаҳагӡоит ҳдырраҭара. Иаҳхысыз аԥсшьара мшқәа раан алхратә комиссиа хада асеминар мҩаԥнагеит алхрақәа раан алхратә ҭыԥқәа рҿы итәоу акомиссиа алархәны. Уи хықәкыс иаман август 26 рзы имҩаԥысраны иҟоу алхрақәа рҿы русура аиҿкаашьа атәы деилыркаара. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Алхратә комиссиа хада Аԥсны араионқәа зегьы рҿы алхратә ҭыԥқәа ахьаԥҵоу аус зуа ауааԥсыра алархәны имҩаԥыргоит асеминарқәа. Уи хықәкыс иамоуп аԥҟарақәа еиламгакәа алхрақәа мҩасыртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵара. Асеминар амҩаԥгаҩцәа хықәкыла иазааҭгылан уи алахәылацәа алхрақәа рыҽны русура шымҩаԥысуа атәы. Ас еиԥш иҟоу асеминарқәа иаҳхысыз амчыбжь азы имҩаԥган еиуеиԥшым араионқәа рҿы. Аҟәа ақалақьи уи араиони алхратә ҭыԥқәа рҿы аус зуа алархәны иаҳхысыз асабшазы имҩаԥган асеминар. Араҟа дара хәҭа-хәҭала еиҭарҳәеит алхрақәа рымҩаԥгараан аус шыруа атәы. Критерием признания бюллетеня недействительным на президентских выборах критерий только лишь один. Это в том случае, если в избирательном бюллетене оставлены невычеркнуты более двух фамилий. То есть одна фамилия зачеркнута, две оставлены, либо все три фамилии не зачеркнуты, тогда данный бюллетень недействительный. Если даже две фамилии не зачеркнуты, напротив третьей фамилии стоит галочка либо крестик, этот бюллетень тоже считается недействительным, потому что двух других кандидатов не зачеркнули. В 8 часов вечера председатель участковой комиссии объявляет о том, что голосование на избирательном участке окончено, и закрываются двери избирательного участка. А после этого имеют право проголосовать только лишь те лица, которые уже находятся в помещении избирательного участка, а также член участковой комиссии. Но желательно, чтобы члены участковой комиссии не затягивали, как бы, свое участие в выборах и проголосовали не ближе к 8 вечера, а в течение дня, когда будет у них свободное время. Иара убасгьы ари аиԥылараҿы иҳәан, аилагарақәа ҟамларц азы аус ҭакԥхықәрала ишазнеитәу. Алхратә ҭыԥқәа аҟынӡа анеиразы ахсшара змам ауааԥсыра рсиақәа рзеихшахоит. Анаҩс акомиссиа алахәылацәа еиҭаҵуа аурна рыман рыҩнқәа ирҭаауеит. Иара убасгьы Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы змоу, аха џьаргьы иҭаҩуам ауааԥсыра рзы хазы асиа ҟаҵахоит. Уаҟа урҭ ироуеит алшара Аԥсны атәылауаҩ ишиаҭәоу еиԥш рыбжьы рҭиртә. Урны должны стоять посередине. Одновременно наблюдатель должен обозревать как урну, так и избирателя, который заходит в кабину. Далее, если наблюдатель захочет встать и посмотреть, в паспорте есть прописка или нет, он имеет право пройти сзади члена участковой комиссии и взглянуть. Но в руки паспорт не давать. Только член комиссии имеет право брать паспорт, заполнить и вернуть избирателю. Естественно, после того, как на 17-й странице будет проставлен штамп. Некоторые участки у нас, особенно по городу Сухум, большие. Поэтому очень много людей, которые будут вот пытаться войти в помещение и потом там уже рассматривать список, ходить, разговаривать и так далее. Изначально, потому что очень тяжело сперва допустить, а потом запретить. Изначально, значит, когда будут заходить члены, вернее, избиратели, члены комиссии должны у двери пропускать то количество людей, вот, которое достаточно, чтобы они, быстрый поток чтобы был. От того, что их много в помещении, это ничего не даст. Я вас прошу вот за этим потоком следить в обязательном порядке, потому что это очень важный момент. Асеминар алахәылацәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҟаҵан. Иахьа Афон Ҿыц ақалақь аҿы имҩаԥысит Аԥсны ахадарахь акандидат Рауль Ҳаџьымбеи Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩрахь акандидат Светлана Џьергениеи алхыҩцәеи реиԥылара. Ажәабжь ациҵоит Беслан Хиба. Акандидатцәа рԥылара иалахәын ауаажәлар рхаҭарнакцәа, ақалақь ауааԥсыра, иҭахаз аибашьцәа рҭаацәа, аветеранцәа. Урҭ рықәгыларақәа рҟны ирҳәон аҳәынҭқарра ахадарахь акандидат Рауль Ҳаџьымбеи аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩрахь акандидат Светлана Џьергениеи дара ишырдыруа, аԥсадгьыл амаҵ аура иазыхиоу патриотцәак раҳасабала. Алхыҩцәа рҿаԥхьа иқәгылеит Рауль Ҳаџьымбеи Светлана Џьергениеи. Аԥсны ахадарахьы акандидат алхыҩцәа иреилиркааит атәыла аполитикатәи, асоциал-економикатәи, акультуратәи ҿиара иара дшазнеиуа. Рауль Ҳаџьымба иазиԥхьаӡоит ауаажәларраҿы аҳәоуеиқәшәара алыршараз ишаҭаху иалырхуа атәыла ахада аҳәынҭқарратә маҵзурақәа рышҟа аполитикатә партиақәа рхаҭарнакцәа радыԥхьалара. Атәыла ахадарахь акандидат Рауль Ҳаџьымбеи атәыла ахада ихаҭыԥуаҩрахь акандидат Светлана Џьергениеи аиԥылара ахыркәшамҭаз алхыҩцәа рызҵаарақәа жәпакы рҭак ҟарҵеит. Урҭ иреиуан Аԥсны адемографиа ашьҭыхра, ахшара иурҭақәа рҿы аҵарҭыш агара аԥыхра, ахшара зауа аҭаацәа ацхыраара рыҭара. Лымкаала ахшыҩзышьҭра аҭан, иахьатәи аамҭазы аҳәаанырцә аҵара зҵо аҿар аспециалистцәа ртәылахь рырхынҳәра. Убас акандидатцәа рпрограмма аганахьала ирыҭаз азҵаарақәа зегьы рҭак ҟаҵан. Аҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз ишәсырдыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом. Уахынла 20-22, ҽынла 30-32 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Аҟәа ақәа леиӡом. Уахынла 21, ҽынла 31 градус ишоурахоит.